Tere õhtust, lugupeetud volikogu liikmed, külalised, kell on 17.01. Võtame oma rolli sisse ja vastavalt töökorrale avan Viljandi linnavolikogu 14. koosseisu 39. istungi. Puudumisest on täna teatanud Jaak Sulg, Randel Lents, Margit Karu, Heiki Järveveer, Tarmo Loodus, Andres Nuut, Mats Sikkut, Karina Agessina. Kui me nüüd loeme volikogu liikmed üle, siis meil on voorum kenasti koos. Nüüd me võime oma tööd alustada. Infotunniks registreerunud ei ole. Järelikult võime asuda päevakorra juurde, päevakorra läbirääkimiste juurde, et kas on päevakorra osas avaldusi. Palun. Lugupeetud juhataja, on kaks momenti. Paluks lisada päevakorda ühe kinnistu võõrandamine. See on eelnõu 515 ja teisena võtta päevakorrast maha punkt number 9, eelnõu 504, sotsiaaltoetuste maksmise tingimused ja kord. Viimase juurde nii palju selgituseks, et kuna ei ole lõppenud läbirääkimised maavalitsuse ja ühistranspordi nende vedajatega, siis võivad tulla sinna muutused ja oleks hea, kuna enne oleks selgeks räägitud. Aitäh. Rohkem ettepanekuid ei ole, siis sotsiaaltoetuste maksmise tingimuse korra tagasi võtmine on esitaja õigus. Erakorralise päevakorra eelnõu number 515 lisamiseks on meil vaja volikogu nõusolekut. Palun hääletada, kes on selle päevakorda, selle punkti päevakorda võtmise poolt. Anname korraks käega märku, loeme üle üksmeelselt. Aitäh, küsimus päevakorras. Ja paneme siis päevakorra tervikuna kinnitamisele, kes on päevakorra kinnitamise poolt. Palun anname jälle käega märku. Aitäh, päevakord kinnitatud. Asume tööle. Viljandi linnavalitsuse teenistuskohtade koosseisu ja struktuuri kinnitamine, eelnõu 502, ettekandeks sõna Rein Triisal. Palun. Lugupeetud volinikud, mõne päeva pärast, ei natuke rohkem, aga 1. aprillist 2013 hakkab kehtima uus avaliku teenistuse seadus ja lähtuvalt sellest on siis vaja ka meil oma määrused, eeskirjad ja struktuurid kohandada sealt lähtuvate tingimuste järgi. Ja selle kohustuse on pannud siis nõnda nimetatud ATS oma paragrafiga 11 lõige 5 omavalitsuse volikogule, et siis kinnitataks struktuur ja teenistuskohtade koosseis. Muutuseks üheks on see, et linna või omavalitsuse siis ametnikud jagunevad, ehk töötajaskond jaguneb siis ametnikeks ja töötajateks ja lähtuvalt siis nende kohtade ametijuhenditest ja rahandusministeerium on oma dokumentidega andnud ka sinna siis selgituse. Selle tulemasena siis ametnike ring kitseneb ja osa inimesi, kes praegu olid ka ametniku tiitliga, muutuvad siis töötajateks. Erinevus on siis see, et on rida momente, need on ka seletuskirjas ära toodud, mille järgi siis määratakse, kes on ametnik ja kes on töötaja. Võib-olla lihtsam oleks siis nii, et töötaja on avaliku võimu teenendav isik. Tema võetakse tööle siis töölepinguga ametnik. Ametiasutusse siis avaliku võimaliseks juhi käskirjaga. Ja Viljandi linnavalitsuse struktuuri saab siis olema nii, et on kohaliku omavalitsuskorralduse seaduse järgi on 3 ametikohta, on linnapea ja 2 abilinnapead
ja ülejäänud 59 teenistuskohta jagunevad siis nii, et 33 on ametikohad ja 26 on töökohta. Kõigiga töölepingud või tööle võtmine toimub siis tähtajatult. Mis puutub siis struktuuri, see on ka välja joonistatud ja praegu see seisuga siis on tagi sellisel kujul välja pakutud. See ei ole kindlasti dogma ja aja jooksul tuleb selle juurde tagasi tulla ja muutuse teha. Ja nii palju siis veel, et valitsus vastavalt siis neil dokumentid palub delegeerida valitsusele struktuuri teenistuskohtade koosseisu ja ametinimetuse täpsustamise volikogu poolt kestatud palgafondi piires. Aituma. Koos ettevõi õiguskomisjonilt Madis Timson, palun. Nii, küsimused ettekandjatele. Ole, palun. Kas see jaotus töökohtade ja ametikohtade vahel on tehtud rangelt seaduste järgi või on siin ka võimalus mingiks subjektiivsuseks? Näiteks minu jaoks oli väga kummaline, kui ma vaatan, see on üks näide lihtsalt. Turismi ja avalike suhete turismiametid. Seal on kaks spetsialisti, mõlemad spetsialistid. Üks on, ühel on töökoht, teisel on ametikoht. Ja kui nüüd saab otsustavaks see, et ameti juhend siis nende töökohustusteks, see on äkki niimoodi, et üks on haige, siis teine ütleb, et ametikoht on kodus haige, minul on töökoht ja mina ametikoha tööd ei tee või? Kuidas? Ma ei laa, et sinu juhul on ikkagi tuginetud ka nende isikute määramisel, kas ta on töötaja või ametnik avaliku teenistuse seadusele ja tegelikult juhul on kaasas ka see alus. Et siin on ikkagi mõeldud seda, et inimesel peab olema mingisugune on tegemist välissuhtluse kujundajaga ja otsuste sisuliste ettevalmistamisega ja see inimene peaks olema, tema asendaja peaks olema siis ametijuht, kes on ametnik. Et siin on püütud ka niimoodi see viia kooskõlla, et ametnikud asendavad ametnike, aga loomulikult, kui tekib selline moment, et töötaja peab asendama ametnike, siis tuleb ka selleks ajaks ametisse nimetada, kaasa arvatud avastada talle selle perioodi eest ka kukkust, nii on ametnikul ette nähtud. Et see on küll keeruline, aga seadus seda lubab. Et sellepärast ei ole nüüd küll kunnitatud, et lihtsalt midagi teha. Et ikkagi on läbi kaalutud. Loomulikult ei saa ju välistada, kui inimene ütleb, et ta ei täida seda funktsiooni, et siis tuleb protsessi käigus neid asju lahendada. Kuidas lühidalt kokkuvõttes öelda, et see aitab praegu kaasa linna juhtimise, et teeta paremaks, selgemaks, paindlikumaks, mis linnavalitsuse pilgu läbi sõlmiks, midagi paremaks tegi või? No, ilmselt sellel on võimalik vastata protsessi käigus, aga praegu me oleme situatsioonis, kus uus avaliku teenistuse seadus hakkab kehtima 1. aprillist ja lähtuvalt sellest on vaja need funksioonid ja ametid ja töökohad paika panna. Kas sealt võib tulla tagasi lööke, ma ei välista seda. Selles suhtes, et me oleme ju kõik isiksused ja võib-olla keegi tunnetab, et ta oleks väärt ametnit, aga tema tööfunktsioonid ei lähe enam nendega kokku, nii et ei julge öelda, et ta parandab, väga loodaks, et ta halvemaks ei tee. Aitäh! Kas on veel küsimusi? Ei ole, siis on võimalus sõna võtta, kui selleks soovi on. Sõnavõttu soovi ei näe. Lõpsõna? Ei, me proovime paremini, mida saad. Kas keegi nõuab otsuse hääletamist? Ei nõua, otsus vastu võetud. Järgmine päevakorra punkt on meil Viljandi linnavalitsuse teenistuse struktuuri kinnitamine ja kehtetuks tunnistamine 503 eelnõu. Et on Karin Riisa, ole hea.
No, kuna me eelmise kinnitasime, siis üheaegselt kaks erinevat dokumenti ilmselt kehtida ei saa ja alates siis 1. aprillist, kui avaliku teenistuse seadus hakkab kehtima, vanad struktuurid ja dokumentid peaks kaotama oma kehtivust. Õiguskomisjon toetas eelnõu. Aitäh, kas on ettekandjatele küsimusi, mis sisuliselt ei ole enam alternatiivi. Sõnavõtusoove ei ole, lõpsena ilmselt ka mitte. Kas keegi nõuab määrus hääletamist? Ei nõua. Vastu võetud. Eelnõu 513. Viljandi linnavalitsuse ametiasutuse palgajuhend ettekandja Rein Triisalu. Jah, lähtuvalt siis tänasest 1. päevakorra punktist tuleb ka paika panna palgajuhendid. Kõigepealt on antud siin mõisted, ma ei hakkaks neid üle lugema. Ja võib-olla, et pööraks natukene või selgitaks mõnda asja, eriti paragraaf 5, kus nüüd on teenistujate grupid ja palgagrupid. Mitte midagi põhimõttelist muutust ei ole, kui meil enne oli siin 33 erinevat astet, siis ka seal oli nad jagatud teenistujad ja või need linnavalitsuse töötajad gruppidesse ja oli 6 gruppi ja palgagrupid on ka vastavuses sellega, mis on siis nüüd alumises ja ülemised piirid. Varem oli seal veel vaheastmed, mis olid fikseeritud kindlate numbritega. Nüüd on siis skeem natukene paindlikumaks muutunud. Ja võib-olla veel seda, et on nüüd kirjeldatud, et mis on siis muutuvpalk ja tulemuspalk ja lisatasu, millistel tingimustel siis neid makstakse, millistel tingimustel on siis asendustasud. Eraldi on määratud siis 3 numbrit, mis on ka seaduse tulenevalt, need linnapea, abilinnapead ja linnavalitsuse liikmete hüvitis. Need numbrid on siia sisse toodud, kuna kuu aega tagasi need ka paika pandi. Ja ühe momentina veel sotsiaalsed garantiid, mis siis on siin 3 punkti ja kuna ta vanasti või enam vanasti siia maale oli eraldi määrus, siis on nad tõstetud kõik ühte kohta ja see kehtib ka meie allasutustele, kinnitab ainult, et need otsused, allasutused otsused linnavalitsus. Aitäh. Eelarve arengukomisjon ja õiguskomisjon. Nii, avan küsimuste vooru. Küsimusi ei ole. Kas on sõnavõtusoovi? Ei näe. Kas ettekandja soovi lõppsõna? Mis ma ütlen, et täname ja kuna küsimusi ei olnud, siis ma julgen öelda, et ametnikud on korrektselt tööd teinud, et sellise dokumenti kokku pannud. Aga eks need ole kõik ajas ja muutuvad, nii et eks nende juhul tuleks tagasi. Aitäh! Aitäh! Siis paneme nüüd lõpphääletusele määrus eelnõu. Kas keegi nõuab hääletust? Kuidas? Raha on tagu. Kuigi kuksi järgi. Okei, paneme hääletusele. Kes on määruse Viljandi linnavalitsuse ametiasutuse palgajuhend vastuvõtmise poolt? Palun, anname käega märku. Aitäh. Vastu erapooletud ei ole. 18 poolt päevega määrus vastu võetud. Päevakorra punkt 4 tuleb vist meil nüüd Viljandi linna siseauditeerimise 2013 aasta tööplaani kinnitamine, eelnõu 514 ja ettekannab meil Rein Triisalu.
lugupeetud volinikud, kohalike omavalitsuste seadus, paragraf 48, prim lõige 5 ütleb seda, et siis audiitor oma ülesannete täitmiseks peab koostama tegevusplaani, linnavalitsus peab selle heaks kiitma, teemad asjad valitakse siia siis linnapea ja siseaudiitori koostöös ja siseaudiitori ja ka revisioonikomisjoni ettepanekutel ja ma julgen öelda, et teile esitatud plaan on nendest seisukohtadest lähtuvalt koostatud ja julgeks väljendada veendumust, et aga nii tõsi selle täitmisele rakendatakse. Paluks kinnitada. Aitäh. Kaas ettepanne tuleb revisjoni komisjoni poolt. Malle Vahtra, palun. Revisjoni komisjon arutas, aga ei arutanud seda varianti, mis täna laua peal on. See tõttu ma ei saa revisjoni komisjoni seisukohta öelda. Meil oli arutusel teine variant. Aha, tähendab, et see, mis on siin punane, tuleb parandusettepaneku käigus. Väga võimalik, aga ma ütlen, et see variant meil arutusel ei olnud, nii et ma ei saa selle pärast revisjoni komisjoni seisukohta esitada. Aitäh. Kas on küsimus ettekandjatele? Ei ole. Sõnavõtusoove saalist ei näe, siis võtaks ise sõna. Ja need, mis siin on kommenteerinud ka seda, mis on siin punane, et meil oleks siin korrektne olnud nii-öelda kaks tööplaani ees, et see, mis on nii-öelda eelnõus ja mida on arutatud ja järgmise ringiga see, mis on siin punane täiendatud. Ja miks sellised ettepanekud sai? Esimene põhjus on kohe see, et tekitas nii-öelda segadust esimene veerg, mis on töövõttu nimetus ja kui on näiteks töövõtuks kirjutatud näiteks kasutuslubade väljastamine või riigihangete korraldamine, siis siit üks üheselt on nagu aru saada, et see ongi audiitori töövõtt ja sellepärast, et mitte muuta nüüd töövõttu nimetusi, siis kooskõlastatud audiitoriga sai täiendatud siia juurde, et see on auditeeritav protsess, mis tegelikult ei ole nagu põhimõtteline parandus, vaid see on lihtsalt nii-öelda redaktsiooniline, et oleks ka nii kirjas, nagu see asi on mõeldud. Siis punkt 3, mis siin punane on, on tegelikult see teema oli õhus küll ka varem, on tegemist linna üldhariduskoolide rahulolu uuringuga, et tegelikult seda uuringut viib läbi amet ja põhimõtteliselt audiitoril toodatakse selle uuringu läbiviimise tehnilist tuge ja nõustamist. Ja kuna see protsess juba osaliselt toimib, siis on mõistlik, et on ka kinnitatud tööplaanis ja nii-öelda aksepteeritav tegevusala. Ja punkt 6 juures kasutuslubade väljastamise juures tekis meil, kui me audiitoriga arutasime, siis ma esitasin talle ka hulga küsimusi kahjuks küll peale revisjoni komisjoni lõppu, siis mind väga huvitas, et kuidas see süsteem on kasutuslubade järelvalve, et põhimõtteliselt sellist ülesannet täna tööjuhendiga kellelgi ei ole, et see teema võib tõusetuda auditeerimise käigus ettepanekuga, et tekiks ka nii-öelda ametkonnal see järelvalve õigus ja sellepärast tegin ettepaneku selle siit nii-öelda maha võtta ja see võib tõusetuda nii-öelda tulemusena, et rohkem siia parandusettepanekuid ei teinud. Aitäh! Kas on veel sõnavõttu soove? Palun, Malle Vahtra. Tahan juhtida tähelepanu sellele, et eelnõu menetlemise protsess ei ole olnud korrektne, et edaspidi tuleks ikkagi mitte öiseid parandusi esitada vahetult enne volikogu, vaid kuna need parandused oleks võinud
kõik olla juba revisjoni komisjoni toimumise ajaks, nii et edaspidi palun korrektsemat eelnõud nõusid ette valmistada. Aitäh, märkuse eest. Nüüd konkreetsete parandusettepanekute osas lähevad need hääletamisele, kui keegi seda nõuab. Kas keegi nõuab nüüd nimetatud parandusettepanekute hääletamist? Ei nõua, aitäh. Kas on ettekandjal soovi lõpsõnaks? No, mis mul öelda on? Ütleme selle märkuse kohta, et kus oli sisuline ja õige, arvestame seda, aga kui nüüd, või ma julgen kinnitada, et need parandused, mis tõesti viimasel minutil sisse said viidud, parandavad kogu seda protsessi, siis paluks teie toetust, et see tööpäev on saaks kinnitatud ja töö saaks selle järgi ka edasi toimima. Nii, panen siis hääletusele otsuse siseauditeerimise 2013 aasta tööplaani kinnitamine, kes on selle otsuse vastuvõtmise poolt. Palun hääletada. Aitäh, vastu erapooletuid ei näe, 18 poolt häältega otsus vastu võetud. Linnavara võõrandamine, eelnõu 501, Rein Riisa. Ja see hoone, kus siis meie raamatukogu sees on, oli esitatud siis hoonestusõigusega ja meile oli kehtetud kasutusvaldus. Aeg on nüüd sinnamaale läinud, et me oleme oma kasutusvalduse välja ostnud ja nüüd on hoonestajal õigus siis ka vastavalt meie oma reeglitele taotleda teatud osa väljaostmist. Ja selline ettepanek siis siin on, et kolmandik sellest Tallinna seitsmest jääb osaühinga Feelile ja kaks kolmandikku tuleb Viljandi linnale. Väljaostusumma oli 911 euri. Ja on kokku lepitud, kuidas siis kaasomanike vahel edasiselt selle maja haldamine käib. Kui enne oli Afeel eestvedaja, temal oli kaks kolmandikku, siis nüüd on vastupidi ja see jääb linnale. Aitäh! Aitäh! Kaas ettekanne eelarve arengukomisjonilt. Aitäh! Küsimused ettekandjatele. Palun. Kas katkuse probleemid on jäädavalt? Ei, jäädavalt kindlasti ei ole. Ükski katkus ei ole jäädavalt kindel maa. Veel küsimusi? Ei ole. Sõnavõtuse ole? Ei näe. Lõppsõna? Paneme siis eelnõu 501 hääletusele linnavara võõrandamine, kes on otsuse vastuvõtmise poolt. Palun hääletada. Aitäh, vastu, erapooletuid, 1/17 poolt käelega otsus vastu võetud. Siis on meil siin, panime päevakorda, eelnõu number 515, kinnistu aadressiga Reinu tee 48 võõratamine. Palun. 2006. aastal siis Viljandi linn sai 86 000 ruutmeetrit omale. 2008 proovisime teda terves osas müüa, leida võimalusi seal arenguks. Ei õnnestunud, vahepeal on tehtud detailplaneering, kõlditud lahti ja nüüd tahaks üritada siis selle grundiga Reinu tee 48. Mingisugused lootused on, et võib-olla hakkab seal areng toimima ja samal ajal üritame leida võimalust siis selle Reinude lõplikuks väljaehitamiseks, nii et
oleks ka seal juba tegutsevatel ettevõtetel told ja trahvaks ja kes seal veel on, korrektsed juurdepääsuteed ja kommunikatsioonid. Aitäh! Aitäh! Eelarve komisjon arutas. Koosolekul ei olnud, aga elektrooniline arutelu oli kahe päeva jooksul nüüd enne volikogu ja toetas ellu. Aitäh! Küsimused ettekandjatele? Ei näe. Sõnavõtusoove? Ei näe. Paneme eelnõu 515 hääletusele, mis on selle vastuvõtmise poolt. Palun hääletada. Kui palju? 18, aitäh. Vastu erapooletuid ei ole, 18 poolt häältega otsus vastu võetud. Teinud on 48 võõrandamine. Maamunitsipaal omandisse taotlemine. Meil on siin 5 erinevat aadressi. Kas me võime neid kõiki koos käsitleda? Aitäh, Rein Triisa, sama sinu. Vahepeal on tekkinud väike seisak, aga nüüd siis läheme edasi linna tänavate aluse maa taotlemisega endale ja võib-olla informatsiooniks nii, et me kuskil oleme sinna poole peale jõudnud nii nimetuste kui ka pindaladel. Aitäh! Kaasettekanne on meil majanduskomisjonilt. Majanduskomisjon teks üks küsimus. Kuidagi kummaliselt aeglane on see protsess, et kui ära võeti korraga, siis tagasi antakse nii jupikaupa, et kui saaks korraga tagasi. Et saaks kaks korda korraga? Aitäh! Kaks korda korraga? No ära võetakse tagasi antakse. Paar aastat tagasi riik uuris, ei, see oli rohkem võib-olla 4 aastat tagasi, et mis läheb maksma siis, kui mõõdistatakse kõik ära ja riigi poolt me selle rahas oma pakkusime, aga praalt on ta nende tänavate ääres olevate gruntide mõõdistuste järgi, siis määratakse see teema selle tõttu, ka iga toimiku tegemine võtab aega ja praalt küll kuskilt poolt ei ole näha, et neid asju kuidagi kiiremini saaks ajada. Aitäh! Küsimused ettekandjale. Tõid selline põgus sisejahatav küsimus võiks nagu olla, et sa oskad praegu öelda, kas protsentaalselt või suhet, et kui palju veel on üleval või taotlemata või saamata? Ma mainisin ka, et me oleme enam vähem poole peal nii nimetuste kui ka ruutmed. Kas on küsimusi veel? Ei ole. Aitäh, sõnavõttu soove. Lõpsõna soov ilmselt ka ei ole. Kas keegi nõuab 3 eelnõu 505, 506, 7, 8, 5 eelnõu hääletamist? Ei nõua, siis on korraga vastu võetud. Viljandi üldharidus huvikoolide parimate lõpetajate tunnustamine eelnõu 482 teine lugemine ettekanne Ardo Alasilla. Teiseks lugemiseks saabus üks parandusettepanek, kus siis volikogu liige Jaak Pisak tegi ettepaneku sõnastada eelnõu paragraaf 6 järgnevalt. Viljandi linna auraamatusse kantakse Viljandi gümnaasiumi ja Viljandi täiskasvanute gümnaasiumi kuldmedaliga, samuti hõbemedaliga lõpetaja nimi. Hariduskomisjon arutas seda ja otsustas seda sõnastust pisut muuta, jättes mõtte samaks, ehk paragraaf 6 on nüüd sõnastuses Viljandi gümnaasiumi ja Viljandi täiskasvanute gümnaasiumi kuld- ja hõbemedaliga lõpetaja nimi kantakse Viljandi linna auraamatusse. Aitäh! Kaasettega on hariduskomisjonilt. Kõik raudu. Komisjoni protokoll on käes siin ja seda jääkvigaku mõnevõrra muudatud ettepanekud komisjon toetas. Minu käest küsiti nõusolekud telefoni teel. Nii et siis tuleb see 6 häält kokku, muidu ei tule. Tõenäoliselt toetab. Aitäh! Küsimused ettekandjatele, palun. Küsimusi. Jah, palun. Küsimus, jah. Jäi nüüd niimoodi, et sõltumata sellest, mis vallastad on, käivad sellest.
on ju? Ette kandja kõik. Aitäh. Eesti riigis. Eesti riigis, jah. Kas on veel küsimusi? Ei ole sõnavõttu soove, palun. Tooni, tooni. Kudaks küll ütleda, minu olis see oleks väga selline ilus mõte, et just kõik võrdsustada ja sõltumata sellest, kas elavad Viljandi linnas või mitte. Tuleb meelda üks teine linn, Eestis pealinn, kus on suisa piirangud nendele lastele, kes ei ole Tallinna linna kodanikud. Igatas väga hea eelnõu ja väga hea asi, kui see niige läheb. Aitäh! Kas on veel sõnavõttu soove? Ei näe. Lõpsõna? Ei ole. Ei ole, aitäh! Kas keegi nõuab eelnõu 510 hääletamist? Ei nõua. Otsus vastu võetud. Viljandi linnavolikogu kultuurikomissioni ja sotsiaalkomissioni koosseisude muutmine. Ettekandja Varlundus. Koduse Viljandi fraktsiooni ettepanekul on siis muudatuskomissionide koosseisus. Ehk sisuliselt tegemist ju vahetusega kultuurikomissionis ja sotsiaalkomissionis. Vahetuvad siis Eiki Järveveer ja Kristjan Mändmaa. Ma saan aru, et komissioni liikmed on selle asjaga nõus ja teen siis ettepaneku koduste Viljandi fraktsiooni tahe kinnitada. Küsimust on ka lausa, mis on komissionid arutanud, kultuurikomission ja sotsiaalkomission. Toetas? Nii, väga hea. Kas on ettekandjatele küsimusi? Ei ole. Lõpsõna soovi ei ole. Kas keegi nõua hääletamist? Ei nõua. Edu jõudu uutele komissioni liikmetele. Volikogu kirjavahetus on meil siis järgmine teema. Ja võib niimoodi öelda, et see on üks tänane kiri, see on arupärimine, aga kuna põhimõtteliselt arupärimise ettekandmiseks on sõnavõttude blogis registreerunud Malle Vahtra, siis ma sellel rohkem praegu ei peataks. Nii, ja lähemegi sõnavõttude juurde, praegu on registreerunud Malle Vahtra, ole hea, kuulame sind. Valimisliidu kodune Viljandi fraktsioon on teinud arupärimise Viljandi linnapeale Loit Kivistikule. Veebruaris on tekitanud kõneaidet muudatused suurjooksu ümber Viljandi järve korraldamises ja korraldajates. Antud teemat on käsitletud ka kahes linnavolikogu komissionis, kultuurikomissionis ja revisionikomissionis. Viimase koosoleku protokollist võib lugeda, et otsus teha suur jooksu ümber Viljandi järve korraldused muudatusi, kasutades teie sõnu, sündis üleöö. Seoses sellega palun teil vastata järgnevatele küsimustele. Palun vastused kirjalikult. Esiteks, kuidas sündis otsus, et käesoleva aasta suur jooksu ümber Viljandi järve korraldab Viljandi linn? Kes otsustas, kelle arvamust küsiti? Kas kõik senised osapooled olid kaasatud või informeeriti neid tagantjärgi? Teiseks, millised on motiivid korralduslikeks muudatusteks? Kolmandaks, miks lahkuti järvejooksude sarjast? Neljandaks, kas loobutakse Eesti meistrivõistluste korraldamisest? Viiendaks, kas vastuvõetud otsus tähendab linna või spordikeskuse jaoks täiendavaid kulusid? Kui ja, siis mille arvelt kulutused kaetakse? Kuuendaks, kui ürituse läbiviimisega seotud tulud vähenevad, näiteks sponsorid langevad ära, siis millised kulusid vähendatakse? Seitsmendaks, kuidas on korraldatud 84. suurjooksu läbiviimine? Kes on vastutavad isikud või organisatsioonid? Kaheksandaks, kes töötab välja järvejooksu uue kontseptsiooni? Millised pooled kaasatakse järvejooksu arengu planeerimisse? Milline on vastav ajakava? Aitäh! Aitäh! Ja oleme jõudnud sinna maani, et anname sõna linnavalitsusele. Linnavalitsus informatsioon. Ja
lugupeetud volinikud ja mõnest momendist ainult kõigepealt tänaks neid, kes eelmisel pühapäeval siis aktiivselt osalesid meie riigi sünnipäeva üritustel Viljandi linnas. Aga ütleks ka nii palju, et ega ma arvan, nii valitsuse kui volikogu liikmete aukohus oleks kõigil neil päevadel või sel päeval vähemalt välja tulla. Esiteks teiseks, ma ei tea, kuidas teie suhtusite Eesti lippu ja kas teie elukohal ta lipp oli välja pandud või mitte. Kui oli, on väga hea, tuletage oma naabritele ka meelde. Viljandi linnas oli igatahes väga palju majasi, kus seda lippu ei olnud. Nõudma oleme kõvad, aga vahel kui vaja on midagi teha, siis selle tahame küll ära unustada. Nii, homme on siis Viljandi päevakeskuse hanke, ruumide hanke avamine. Vaatame, mis sealt välja tuleb. Nende projektide kirjutamine ja esitamine, mille kohta varasemalt olid siin rahastusotsused paika pandud, käib, paljud on neist juba esitatud. Siis kahe nädala pärast peaks jõudma sinna maale, et sõlmitakse ehitajaga lauluväljaku ehitamise leping ja loodan, et sügiseks siis on see asi ka ära tehtud. Siis me võime öelda, et need koitkavaga ja Euroopa struktuurfondidega planeeritud objektid, mida me siin siis 7 aastat tagasi üritasime järjekorda panna ja mis on rahastuse leidnud, saavad ikkagi tehtud õigeaegselt ja ma arvan päris mõistlike hindade ja mahtude ja kvaliteediga. Esimesest 3. märtsini on jõuspordimängud, Viljandi linn võtab osa ja Ardo on see, kes siis meie juht esindab ja hoiame talle siis ka pöialt, et ta meie lippu kõrgel hoiaks. 19. märts on hariduskonverents Ugalas. Haridusprobleemid on ja kõige suurem rahastusega koht on ta, nii et kel võimalik, võtke osa. Ja ega midagi, võib-olla väga vana traditsioon, aga järgmine kuu on ka rahvusvaheline naistepäev, et teile, kes te siis esindate seda poolt selleks päevaks meeldivaid elamusi. Ma usun, et teil lilli tuuakse. Aitäh! Aitäh! Võimalus on esitada küsimusi kõikidele linnavalitsuse liikmetele. Ole hea! Aitäh! Minul on selline mõelik alamõnika küsimus. Võib-olla küll asjatu, ma mõtlen mitte küsimus, vaid mõelik alatoon. Et teatavasti 2 aasta pärast on rahvusvaheline tähtsündmus Viljandis, et kuidas kulgevad need ettevalmistused, kas on moodustatud komisjonid, kas need komisjonid töötavad ja kaugel see protsess on? Ja ma vastan sulle, et töö käib just enne volikogu lõppesuks kokkusaamine väiksema juhtgrupiga, kes proovib aprilli lõpuks põhilise kontseptsiooni kokku panna, siis kaasatakse sinna teisi tegijaid. Nii et me saaksime ka Herfordis juunikuus seda kuvandit juba välja käia ka teistele Hansa linnadele. Et töö käib ja aasta lõpus on plaanis kaasata siis juba suuremaid jõudu sinna taha, kes hakkaksid vastavate valdkonnadega tegelema. Töö käib. Aitäh. Kas on veel küsimusi linnavalitsuse liikmetele? Ei ole. Mul on üks üleskutse, et siin saalis on mõni naine, kes sooviks nädalavahetusel Viljandit esindada males, siis ma palun sellest peale volikogu istungit märku anda. Me ei ole tänase päeva seisuga veel ühtegi naismaletajat Viljandist leidnud. Kui leidub, palun antke teada. Aitäh, minge maletama. Kui küsimusi ma rohkem ei näe, siis... Kuidas? Ega linna valitsus ei saa midagi ju teha, kui lipp ei lehvi, eks? No meie, jah, see on
Nii palju on, et me võime siis, ega ei tohi mida aadaks seda öelda. Kaks aastat tagasi me sõitsime ja tegime nimekirja, nad natuke üritasid, aga nad lõpuks lõid käega. Et ka siis nad ütlesid, et see, kui oleks mõned üksikud, siis tegeleks aga. Aga nii me suhtume asjad. Aitäh! Kohtume 27. märtsil, volikogu istung on lõppenud. Viis. Loa andmine rahaliste kohustuste võtmiseks. Eelnõu 511, Viljandi Jakobseni tänava, kergliiklustunnel. Rein Triisa, ole hea. Ja lugupeetud volinikud, probleem on nüüd tõstatunud täna päris tõsiselt ülesse. Natukene siis selgitusteks. Oli see aeg, kui lähtuvalt siis üldplaneeringu tegemisest ja arengukava läbimõtlemistest jõudsime momendini, et tulevikus võiks Viljandi linnas olla läbi kergliiklusteede ühendatud erinevad linnaosad ja ühe selle niidina tuli siis ka ideena päevakorda Paalalinna ühendamine ümberjärve rajaga ja võimaliku variantina, et siis läbi kahe kõige elavama liiklussõlme või tuiksoone, see on Jakobsoni ja Vaksali tänava, oleks siis tunnelid ehitatud. Esimesena 2010 projekteerisime Jakobsoni ja tukti alla tunneli ja eelmisel aastal siis lõpus selle aasta algus, kui kinnitati riigi eelarve, on läbi selle toetuseks, et seda esimest etappi, mis siis üldplaneeringus ja kergliiklusteede arengu osas ja ka arengukavas on märgitud realiseerima hakata Jakobsoni viadukti tunnelit. Hinna küsimise tulemusena on selle maksumus siis jah, koos käibemaksuga 219 000. 60 000 on siis läbi riigieelarve selle raha suhtes. Noh, julgen ma öelda nii palju, et väga suvalise suunitlusega sellised rahad ei liigu. Nad on ikkagi mõeldud sellistele objektidele, mis on üldkasutatavad ja võimalikult siiski paljude inimeste poolt kasutatavad. Ja nii palju veel, et nii arengukavas kui üldplaneeringu seletuskirjades on jah, kaks momenti välja toodud. Üks on siis liiklusohutuse tagamine ja teine on siis tervise sportlaste ja noh, meie vaba aja veetmise ohutumaks tegemine ja erinevate kohtade sidumine. Nüüd, miks ta on siin laua peal, on sellepärast jah, et raha on vähe ja ühe võimalusena on kirjutatud taotlus EAS-i, nõnda nimetatud endise asartmängu taotlusvooru, et küsida sealt 31 000. Ja teise momentina ka see, et on selge, et ühe aastaga ei suudame seda täielikult finansseerida, et minna ka selles suhtes kaheaastase projekti peale. Ja nii palju veel, et edasi lükata täna ei saa, kas tuleb otsustada nii või naa, sest me kahe nädala jooksul peame andma selle garantii, et me üritame seda kahe aasta jooksul teha. Aitäh! Aitäh! Ettekanded juhtivkomisjon, eelarve arengukomisjon.
ja majanduskomisjon. Majanduskomisjon toetas seda. Nii, küsimused ettekandjatele, palun. Ante oli veel vale jah. On küsimus, mis on perspektiiv, mis aja jooksul, mis aja vältel see reaalne nii-öelda kohustus linnal täita tuleb? Et, kas me räägime 2014. aasta eelarvest või mis aastatest me räägime? No, see tähendaks seda, et kui me, no ma nii palju veel ütlen, et kui meid toetatakse ja saadis saab raha, siis tuleb sellel aastal ehitushange välja kuulutada ja alustada selle tunneli rajamist. Ilmselt on võimalik siis selle rahaga teha läbi kaeve tammist, panna see toru paika ja 2014 siis teise osana on nüüd need juurdepääsud teed, sadeveed, valgused, sellised tööd. Nii et täpsustan, nii et siis 2014. aasta eelarvesse langeks linna enda kohustus või? No enam vähem, jah. Läbi kahe aasta. Ma mõtlesin kohe küsimuse ja see oleks selline, et kas see tegevus on kooskõlas meie nii-öelda planeeringute ja arenduliste dokumentidega? Ja ei, ma seda just ütlesin ka, aga mitte väga selgelt siis, nii et meie kehtivas arengukavas on kahe ja tukti, või kahe tunneli tegemine siis ja kehtivas ka üldplaneeringus kergliiklus teede arengu alalõigus. Aitäh. Ole kena, Toonio. Esimene küsimus. Kuidas on saadud see maksumus 219 555 eurot? See on küsitud eelarvestajate käest, reaalprojekti eelarvestajate käest. Mitte? Teine küsimus, Ando Kiviberg. On küsimus, et mis on plaan sellisel juhul, kui EAS-i taotlus vastus on eitav? No, ma arvan, et kõige esimeses lähenduses me peame sellest loobuma. Nüüd on selle küsimuse teine pool riigi eelarves selle sildial oleva raha, seda ma ei usko öelda. Ehk siis on tegemist protsessi käivitamisega, mis annab üldse võimaluse linnavalitsusel edasi teha. No, jah, ja nii palju ma võiks veel täna öelda, et ega me üritame leida veel vahendeid, on no, mõningaid võib-olla võimalusi, millest on täna vara rääkida. Aga noh, nii palju võiks ka lubada, et pidev informatsioon selle projekti käigust meie poolt võib olla igal volikogul. Siin ei ole mingit noh, peitmistega salatsemist, aga see on üks võimalus või variante, kuidas nüüd seal edasi minna. Aitäh. Kas on veel küsimusi? Jep, ole kena. Esimene küsimus, jah. Tähendab, see 60 000, see on nagu selline nii-öelda kindel raha. 31 900 on see, mis me taotame EAS-il. Aga nüüd see linna oma raha, kas see, seda meil üldse praegu on eelarves? No, see on reserv. Et kui seal tuleb ja mis on nüüd selle aasta meie omaaluse vajadus, füüsiline vajadus, see siis nüüd selgub. Seda summat ma ei oska öelda. Nüüd see sama garantii, et me ütleme, et me finansseerime seda üle kahe aasta, see on eelduseks EAS-i praeguse rahastustaotluse juurde. Aitäh. On nüüd ka teine küsimus, kui see on jõus veel. Ma kasutan siis võimalust, et küsin teise küsimuse, kuna osaliselt teine küsimus küsiti ära. Kas lauluväljaku jaoks on meil kõik rahad olemas? Jah, sellepärast, et lauluväljaku esimene pakkumine oli üle kahe, sellepärast me võtsime taga, nüüd on 1389 ja seal on kate olemas nii riigi kui meie omapoolse finanseeringu pluss siis see, mis on nüüd omavalitsuse lubanud juurde. See on veel, et ma sellist vaatas. Jah, jah. Aitäh. Ole kena, esimene küsimus, Palis. Kas on niisugused küsida? Põhjuselt mainisid, et aga kas või mis, kas me oleme küsinud kuskilt mujalt ka, kui tata sardist või plaanime küsida kuskilt mujalt? No sard ongi see EAS-i raha, nõnda nimetavad endine sard, praegu esimene samm. Aitäh!
No ei ole veel, üks idee on, mida me ajame, aga ei tahaks sellest rääkida. Ja mitmed meetmed välistavad korraga küsimuse. Aleksander Müü, esimene küsimus. Ma küsiks, et kuidas seda raha jätkub kansapäevadeks, mis tulevad rahvusvaheliselt siin kahe aasta pärast? Et kas Võnalinn saab kõnniteed tehtud ja tänavad remonditud? Et see 100 000, mis tuleb väljastpoolt, see ei ole nii suur raha, et enda oma üle 100 000 panna. Nii et me peame ju oma üle 100 000 enda raha ka panema. Et see enda raha võiks ikka me oma tänavatesse minna ettevalmistus, et hakkate ansapäevadeks. No nii palju ma oskan öelda, et sellel aastal me nüüd siin Vanalinnas Munga Sepa projekteerimine hakkab lõppema, järgmine aasta on kaubaturu. See on koos siis koos Viljandi veevärgiga, kellel on läbi KIK-i trasside vahetuse raha. Eelarves on meil planeeritud need vahendid, mis puudutavad nüüd sellel aastal kahe tänava tegemist. Ja praegu on, küsisime ka ümbritsevate nende tänavate maja omanike elanike käest huvitatust ühineda sentraalküttega, keskküttega. Ja kui see tuleb ka, siis Esro tuleb ka sinna oma torudega ja aitab nüüd tänavad teha. Nüüd nii üldiselt on mul väga raske vastata sellele, kas on see raha. No, plaanid on nii, et 2014 väike turu ja kauba ja siis on ka ühte teist veel teisi tegemisi. Nii et. Aga vastata absoluutselt, loomulikult ma ei saa. Aitäh. Aleksander, teine küsimus. Ei, mul ei ole nii küsimus. Kui ma mõtlen seda, et kui tulevad külalised, need ei näe, kas see truup on seal tehtud või ei ole, aga kesklinnas, kui midagi jääb tegemata, siis seda nähakse kindlalt. Kas on veel küsimusi, kui lähme sõnavõtude juurde? Malle Vahtra, palun. Minul on küsimus niisugune. Teatavasti on Viljandis väga palju, nimetame neid kitsaskohti või karjuvaid kohti, mis nõuaks investeeringuid. Mille alusel, kes ja kuidas valis välja, et kõige esimene prioriteet on meil see tunnel? No, kes valis välja, ma ei saa siin öelda, aga ta on ikkagi arengukavaline objekt ja ma tulen veel selle juurde, et väga suvalise asja peale ei ole võimalik tööda poliitilist raha ilmselt saada. See on väga konkreetne objekt, mis on mõõdetav ja mis on ka, kui ta on realiseeritud, siis on ta nähtav. Aitäh. Küsimused on vist ammendunud. Sõnavõttu, palun. Ole Vahtra, ole hea. Koduse Viljandi fraktsiooni poolt on ettepaneku saata eelnõu 511 teisele lugemisele põhjenduseks. Eelnõu kohaselt on tunneli rajamise maksumus 219 555 eurot, milles 31 956 on esitatud taotlus EAS-ile. 60 000 on eraldatud poliitilise otsuse kohaselt riigi eelarvest ja ülejäänud, ehk 127 599 eurot oleks Viljandi linna kanda. Probleemiks on asjaolu, et linna eelarves ei ole seda summat ette nähtud. Nagu me kõik väga hästi teame, on meie linna investeerimisvõimekus väga madal. Sestap on vastutustundetu nõustuda linnavalitsuse ettepanekuga võtta täiendavaid rahalisi kohustusi niigi keerulises olukorras. Aitäh. Kas on veel sõnavõttu soove? Ja ole hea. Toni Kandu. Väga hooldaks selle tunneli rajamist. Aga praeguses olukorras tõesti, kus linnal on nii palju vaja teha, et kuidagi raske on seda raha selle otses mõttes maha matta sinna tunneli sisse. Et ma leian, et ja mul hakkas üks
lausega Rein Riisa sõnavõtust kõrva, et poliitiline raha, et meil on kindlasti ka teisi asju, mis linnas väga teenivad mööda linna rahvast, et see tunnel ei ole ainuke asi, et äkki peaks mõtlema, et oleks tõesti selline objekt, kus see sama poliitiline raha nagu leiaks palju rohkemate inimeste nagu edasist tarvimist ja oleks linnale rohkem kasuks. Et võib-olla lükkaks selle asja, et tulevikuks edasi ikkagi. Aitäh! Oli sõnavõttu soov, ehk ole hea. Ja teeks konkreetsema vihje, et esindas siin ühte Viljandi huvikooli ja teades ka kõrvalistuva volikogulase ja huvikooli olukorda siit on tõesti see, et pidevalt huvikoolid ja haridusasutused saavad vastuseid linnavalitsusest ja majandusametist, et raha ei ole, saage ometi aru, raha ei ole, seda ei ole mitte kusagilt võtta, katus jookseb läbi, me saame aru, see on väga raske, aga raha ei ole. Ja muul kas Viljandi kunstikool on praegu üsna ebakindlas olukorras, kuna jälle kindlasti ei ole saladus, et see hoone seal menime T26 on sellises koormaks sinnale ja on olnud palju juttu sellest, et kunstikool peab välja kolima sellisel juhul kindlasti mitu korda väiksemale pinnale ja nende arutelude käigus pidevalt see pinn nagu kahaneb või need võimalused ahenevad ja põhjus on üks raha ei ole võimalik võimaldada kunstikoolile sellist mõnusat ära olemist, sest rahaliselt ei ole, saage aru sellest. Ja kangesti mullegi tundub, et see tunnel on selline, no kiuslik mõte tekib, et valimised on ligi, see on selline mõnus tunnel, et kõik saavad aru, mis see on, et sealt on hea rattar läbi sõita ja niimoodi. Et mulle tundub ka, et on tegelikult palju, palju olulisemaid ja pakilisemaid kohti, kuhu see raha oleks võimalik panna, mitte sellesse tunnelisse, sest et tunnel on tore asi, aga kindlasti on jah tõesti linnarahvast teenivaid võimalusi muidki veel. Aitäh! Et küsimus on tõsine, näod on tõsised. Kas on veel volikogu liikmetel mõtteid sõnavõtuna selles küsimuses? Ole hea, Ando Kivi. Võib-olla paar sõna siiski ütleks, et... Olles ka lugenud Randa Läntsi kirja, millega kindlasti teatud osas saab nõustuda, aga ma näen praegu siiski siin seda, et selle projekti käivitamine on tingimuslik. See tingimuslik, et kui lisarahastust ei teki, siis volikogul on olnud võimalik see protsess peatada ja mitte käivitada. Praegu on raha 60 000 eurot, millega me seda tunnelit nii kui nii ära ei tee. Ehk siis, kui lisarahastust ei tule, siis asi jääb seisma. Tehakse midagi muud selle rahast, ma saan niimoodi aru. Samas, kui me seda nõusolekut ei anna, siis ka see võimalus, et see asi sünnib, langeb täielikult ära. Nii et väga selline lugu. Küsimusega, no kõikidega, siis ma siiski paluksin täpsustada ettekandjal, et kas sinu sõnavõtust käis läbi selline mõte või selline info, et see on ka ajaliselt nii-öelda määratletud. See otsus. Ei, nüüd see ettepanek, et edasi lükata, ei anna mitte midagi. Küsimus on, kas me võtame selle garantii ja läheme nende EAS-i dokumentidega edasi või mitte. Palun, Kristjan. EAS pakub siin 31.956 eurot ja... Ja just, ei, no see võimalus oleks, eks see maksimum võimalus on selline. Ja siis on siin üks selline naljakas number nagu 60 000 eurot poliitilist raha. Need on Viljandi riigikogu, viidesse need riigikogulased ilmselt, kes seda raha saavad, poliitilist raha saavad pakkuda. Et ikkagi, noh, see ei ole nagu... Üks on see, et EAS-i raha me ei saa nagu, seda peame nüüd ootama või see on see, mis selle tempo nagu põhjustab. Aga see poliitiline raha ei ole seotud kuupäevaga. Et ma ikkagi leian, et see 30 000, mida minna püüdma ja tuua seda argumentiks, et nüüd on kuupäev ligi, et me peame kiiresti otsustama, tegelikult ju need poliitikud saavad see raha ka sama hästi kuhugi mujale suunata. Et mina ikkagi paneks südamele nendele 60 000 pakkujatele,
et mõelgu veel järele, et kas see tunnel on see koht, kuhu seda paigutada ja see 30 000 ei ole nüüd nii suur raha, millest peaks nüüd tingimata kinni krabama, kuna aeg on napp. Enne kui me läheme nii-öelda lõpphääletustele, et siis sisuliselt linnavalitsuse info kohaselt lükkamine järgmisele lugemisele tähendab selle konkreetse otsuse nii-öelda tagasi lükkamist või mitte rakendumist. Et ehk vajavad ka volikogu liikmeid veidi järele mõtlemise aega, sest ka meie töökord võimaldab ju fraktsiooni esimehel või tema asendajal võtta vaheaeg, ma lihtsalt tuletan meelde meie kõiki erinevad võimalusi, sest noh, uisab käisa ilma mõtlemata ei tahaks ju ühtegi otsust vastu võtta ja tegelikult nii poolt ja vastu argumente ju tegelikult hulga. Et noh, vähemalt on selline võimalus, kui on soov ja tahtmine, et ma lihtsalt loen oma kohustuseks seda meelde tuletada. Et selge on see, et me Viljandi linna volikogus juba ammu ei rakenda mingisuguseid noh, nii nimetatud rullimeetodeid, et tegelikult tahaks võtta head ja arukad otsused vastu. See oli lihtsalt selline protseduuriline kõrvale kõige. Mul on protseduuriline. Ja palun. Kas on nii, et selle otsuse tegemust rahaliste koostuse võtmisega, et siis peab olema koosseisu välte enamas? Paraku küll. On nii, jah. Kas võime minna lõpphääletusele? Jah. Hästi natukene olen kimpatuses, et sisuliselt on praegu ettepanek lükata teisele lugemisele, mis nagu ma aru saan, sisuliselt tähendab otsuse vastu võtmist. Kas esitajad nõuavad eraldi teisele lugemisele saatmise hääletamist? Sest ettepanekud me arutame ühe kaupa ju läbi, eks? Et küsimus selles, et kas me hääletame kõigepealt, kas me saadame ta teisele lugemisele ehk teie ettepaneku või paneme lõpphääletusele, kes on selle otsuse vastumitamise poolt vastu, nii nagu teie soovite? Lõpphääletusele. Võib panna lõpphääletusele. Kas ettekandja soovib lõppsõna? Ma palun väga tõsiselt mõelda ja rohkem ei ole midagi öelda. Aitäh! Niisiis panen hääletusele linnavolikogu otsuse eelnõu loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks. Kes on selle otsuse vastuvõtmise poolt? Palun käega märku anda. Loeme kokku. 5, 6, 7, 8, 9, ma ei näe Triinu. 9, 10, 11. On nii, jah? Okei, ma loen siit poolt üle. Vabandust, tehniline probleem, loeme teisi pidi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aitäh! Kes on vastu? 1, 2, 3, 4. Aitäh! Erapooletuid. 1, 2, 3, 4. Seega see otsus ei leidnud heakskiitu. Läheme edasi. Päevakorrapunkt 5.2. Viljandi... Et see otsus ei leidnud toetust, ei võetud vastu. Viljandi päevakeskuse buss 512 eelnõu ettekandja Ardo Agasil. Ole hea. Lugupeetud volinikud! Viljandi linnavalitsus palub siis luba võtta varalisi kohustusi Viljandi päevakeskusele 9-kohalise bussi soetamiseks 5-aastase kasutusrendiga. Taustast täna kasutusel olev buss on aastast 2004-2005. Aastal Ingeri-Soomlaste selts andis ta linnale koos Iktenav 4 rendilepinguga üle kasutada.
aasta lõpus lepingut muutes selgus, et see buss ei kuulu enam hoopis Ingeri soomlaste seltsile, vaid kuulub Viljandima Ingeri Soome kultuuriseltsile ehk kohalikule ühingule ja see ühing ei olnud nõus enam sinna lepingusse seda bussi sisse anna. Nendel tingimustel nagu enne. Ehk nemad pakkusid välja, et päevakeskus on, võib seda bussi rentida 300 eurot kuus ja rendile andja soov oli, et kõik tehnilise seisundi rikked tuleks siis kasutaja poolt korda teha, lisaks veel teha kindlustused, ülevaatamid ja muud kõik, mis selle bussiga on. Nii et selle bussi seisukord ei ole kõige paremas olukorras ja buss ei kuulu linnale. Nii et sellepärast ma palun teid siis luba, et me võiksime kuulutada välja hanke uue transportivahendi soetamiseks. Kaasettekande teelarve paremakomisjon. Toetas eelnõuga või üks märkis, võin selle kohe küsida. Kas tegemist on bussiga või on sõidukiga, millega tohib sõita B-kategooria lubadega 1 plus 8? Jah, nii et on väike bussina 1 plus 8. Sotsiaalkomisjon, Priit Koop. Sotsiaalkomisjoni määratud koosolekul eelnõu ei jõudnud ja me arutasime seda elektrooniliselt. See arutelu oli hästi, kuidas ma ütlen, emotsionaalne. Ja komisjoni liikmed rõhusid sellele, et see buss saaks olema nõuete kohane igat pidi no vastama sellele küll ratastooliga ja kõigile muudele tingimustele ja üldiselt siis selle elektroonilise koosoleku põhjal jäime sellisele arusaamisele, et see buss on vajalik. Ise asi on nüüd, kuidas täidetakse need tingimused, aga nagu Ardo Agasild mulle selgitas, tähendab kõiki osapooltega, kes seda bussi hakkavad kasutama, lepitakse tingimustes kokku, milline see buss siis olema saab. Aitäh. Küsimus ettekandjatele. Ole hea. Siis on selline seisukoht, et kalpin või siis on see tõstub või kummat linnavalitsus siis toetab või miks? Ettepanek kasutada kalteed tuli päevakeskuse juhatajalt, kes on seda asja põhjalikult uurinud. See variant, mis ta välja pakkus, oli siis eemaldatav kaltee, mis on siis esialgu püsti asendis, saab ta liigendiga lasta maha, saab ratastoolid peale lükata, kinnitada nad ilusti kinni ja lükata see kalte üles. Samas on võimalik see kalteega sealt eemaldada, nii et saaks vedada ka muid esemeid selle koha peal. Et tema ettepanek oli selline, kuna ta on teinud ka statistikat oma bussi kasutamise kohta täna, siis umbes 60% ajast on buss inimeste veoks 40% on muudeks majandusvedudeks, kus oleks vaja kasutada ka pakiruumi suuremate esemete vedamiseks. Aga kindlasti, nagu ka sotsiaalkomisjoni esimees siin ütles, jah, me kaasame ka puuetiga inimeste nõukoja selle bussihanke dokumendi lõppviimistlusse, kuna nende buss on alates jaanuari kuust sõidu kõlmatu, ehk see buss hakkab teenindama ka siis puuetega inimeste nõukojas varem teenust saanud inimesi. Ehk on kaks varianti, kaltee, teine on siis elektriline tõstuk peale. Tä. Kas on veel küsimusi? Siis avame läbirääkimised, sõnavõttu soovid. Ei ole. Lõppsõna soov. Ei ole, jah. Paneme eelnõu 512, linnale varaliste kohustuste võtmine. Hääletusele, kes on otsuse vastuvõtmise poolt. Palun hääletada. Ja see on 17. Kes see on? 17 on mina. Aitäh, kes on vastu? Erapooletud.
17 poolt häälega, otsus vastu võetud.